Бюгюнлюкде биз кёребиз, хоншу элледе, хоншу шахарлада адамлагъа бушуу, къыйынлыкъ джетиб тургъанын кёрген этебиз. Альхамдулиллях, Аллах субханаху уа тагъала бизни бирликдиргенди, муслиман умметлени. Ары мыллыкларын атыб, кеслери да барыб, кючлерин, къарыуларын да салыб, рысхыларын да ашыргъан адамла бардыла. Альхамдулиллях. Алай а Аллах субханаху уа тагъала алагъа болушлугъун, ким да болсун, алагъа болушлугъун сенсиз да, менсиз да этерикди, иерикди. Джангыз биз къуру къалыб кетерикбиз. Биз къуру къалыб кетерикбиз ол болушлукъ этмекликден. Биз къуру къалыб кетерикбиз, Аллах субханаху уа тагъаланы аллына барсакъ, джууаб берирге джууабыбыз болмай къаллыкъды. Ансы ала, биз джукълаб тургъаныбыз ючюн ала джарсырыкъ тюлле, Аллах субханаху уа тагъала алагъа бир башха адамны къолу бла этерикди ашхылыгъын. Эй Аллахны къуллары, билигиз, адамгъа болушлукъ этген адам, ол адамгъа болушмайды, ол кесине болушады. Ол кесине болушады. Ол къыямат кюн Аллахны аллына барса, кесине азыкъ алады. Ол Аллахны аллына сюелсе, Аллахны аллына айтыргъа сёзю болады. Эй Аллахым, мен этген эм, мен болушхан эм, мадарым былай эди, деб айтхан этеди. Бизге юлгюдюле, къарнашларым, бизни аллыбызда келген файгъамбарны тёгерегинде сахабала, табиинле, башха ашхы умметлерибиз къалай къымылдагъандыла бу затлада. Ала бир-бирлерине билек болгъан этгендиле. Рысхыларын, кючлерин, къарыуларын салгъан этгендиле, берген этгендиле. Биз да дыгалас этерге керекбиз. Алай этген болсакъ, иншааллах, биз Аллахны разылыгъын табаргъа ол себебди. Аллахны бизге ачыуланыб тургъанын джумушатыргъа ол себебди, къарнашларым. Киши къарамасын, киши айтмасын, да мени джокъду аллай бир рысхым, мени джокъду аллай бир мешнам да, техникам да джокъду, мен амалсыз кесими къыйыным бла джашагъан биреуленме, дейди. Адамны хурджунунда 1000 сому бар эсе, 100 сомну хар ким да бераллыкъды. 100 сомну хар ким да бераллыкъды. 1000 сомдан 100 сомну бералмагъан адам, аны санаусуз бир рысхысы болса да, ол кёб рысхыдан да бераллыкъ тюлдю, къарнашларым. Аллах субханаху уа тагъала бизге, къулларына, чек салмагъанды. Садакъа берген болса, быллай бир беригиз демегенди. 1 сом берсенг да, Аллахынгы разылыгъына джетер ючюннге, ол джерге себеб этер ючюннге деб берсенг, ол сеннге къат-къат болуб къайтырыкъды, Аллахны къуллары.